Gimana cara belajarnya? Lihat deh, Mi, Umi dapet 10, Mi. Gampangnya cara belajarnya. Dia kan tukang nyontek. Lu jangan macem-macem lu, Mi, ya. Lu jangan suka nyindir-nyindir Nya, eh. Gini-gini Nya kan dulu pernah nyontek juga. Oh, jadi Nya dulu penyontek? Iya, tapi nggak pernah ketahuan. Huh, daripada gue ngeliatin tampang lu terus, Meh. Ada yang kayak Bang Udin. Aduh, oke aja. Mulai kumat nih ya. Baru mau. Si Umi kok kagak dibangunin? Kan satu kamar sama lo tadi. Aduh, sebenarnya sih saya kepengen ngebanguninnya. Tapi takut. Takut kenapa lah? Si Umi kan kalau dibangun pagi-pagi kan sering marahnya. Malah marah? pernah waktu itu digaplok. Jadi kapok. Ya Allah, si Umi bener-bener. Masa pipi orang main gaplok aja, Be? Babe gimana sebagai bapak? Memberitahukan dong pada Umi. Ih, mana gue tahu, Din? Mana gue tahu? Ih, aja gemes deh ngedengarnya. Masa sih Umi kayak gitu, dibangunin aja susah. Aipan sebagai yang paling bontot, malu. Yaudah, Be, bangunin si Umi sana. Ya elah, gua aja baru nyuap juga ah. Ya udah bangunin. Tok siangan. Gak ada aja lagi. Ya, tidur masing. Mi, bangun. Mi, bangun, bangun. Ah, apaan sih lo, Me? Bangun-bangunin gue. Gue babe lo, bukan ome. Lo. Saya kira si ome, Be. Lu lihat nih udah jam berapa nih? Lu bangun kesiangan. Hah? Lu apa kagak mau sekolah lo? Lu mau sekolah nggak? Kesiangan aja lo. Dikeluarin aja lo. Ayo udah ngendusin dari semalam, Be. Ayo kagak bisa tidur. Terusnya ya ayo kerja aja deh. Kerja? Kerja apaan lo, macul? Kan, Be. Aye tuh semalam kagak bisa tidur. Jadi aye nyapu-nyapuin badan aja supaya bisa tidur kan, Be. Aye nyapu, masak air, bikin minuman. Iya, bikin minuman nih. Terus ngapain lagi? Ya udah beres-beresin rumah. Ya elah, lu ngigo tau gak lo? Yang bikin minum, Ya, yang aye kan? masak air, Ah, yang aye. nyuci piring. Aye. Itu si Omah. Usah. Bahkan waktu gue tadi amiknya lu bangun, nih dia udah nyiapin nasi goreng, bikin nasi goreng. Si Omah bikin nasi goreng, Be. Iya. Perasaan aye deh, Be, yang bikin nasi goreng, Be. Apa ngimpi ya? Ih, lu tuh mimpi aja, tau gak lo? Udah, sekarang lu bangun, ya. Lu mandi dulu, abis mandi lu sarapan. Cepetan. Iya, ntar aja deh, Be. Pokoknya kalau ampe ntar lu masih telat sekolah, lu gue janji ya, gue kagak bakal nyekolahin lo. Lu emang mau dikeluarin, ha? Mau dikeluarin dari sekolah? Ah, udah deh, Nya, biarin Puput sama Bang Udin pergi main, keluar. Kan soalnya kan. Soalnya kenapa? Hah? Soalnya kenapa? Ntar soalnya Ome yang ngerjain gitu. Biar Ome ngerjain PR si Puput, biar Ome yang bebenah, nyapu, ngepel segala macam. Iya. Mi, dengerinnya ya. Ome dititipin di sini sama orang tuanya tuh bukan buat jadi pembantu. Ntar kalau dia kurus kering, ya Nya yang disalahin sama orang tuanya gimana sih lah? Nah, Nya nih curigation aja nih. Maksud Mi tuh biarin deh Bang Udin sama Puput pergi keluar, main keluar. Sekali-sekali napenya biar Umi dia yang ngerjain nih semuanya. Wow, bagus, bagus. Iya. Jadi ayah bisa berangkat sekarang kan, Nya? Iya. Nggak bisa. Ya, makan dulu, ganti baju dulu. Ya, makan ntar aja, Nya. Ayah pengen makan bola, lebih enak bola. Iya, Ayah juga mau makan minum nasi apa aja dah. Ih, Lebih bergizi dan lebih oke. Susah emang. Ya udah lo sana ganti baju. Habis ganti baju bebenah ya. Sebelumnya makan dulu, ntar baru ngerjain PR. Ntar dulu, Nya, ntar dulu, Nya. Apaan Maksud lagi nih? Umi tuh, Nya, tadi Umi mau ngasih tahu sama Nya. Ngasih tahu apaan? Ngasih tahu foto pacar lo, hah? Lu jangan macem-macem ya. Lo masih kecil jangan suka main pacar-pacaran. Bukannya nih, Nya curiga aja nih. Apaan emang? Maksud Umi, Umi mau ngasih tahu nilai ulangan Umi dapat 9-nya matematika. Ini ulangan lo? Iya. Ya Allah Umi, anak iya, pinter lo ya. Matematika dapat 9 Umi. Ya ampun gitu dong. Jadi kalau Umi belajar tekun, kalau Umi belajar terus, aduh, kalau giat belajar, Umi bakalan dapat konon 9 terus nih. Nya bangga deh sama Umi. Yaudah nih simpan. Kita kasih tunjuk Babe lo ya. Iya, nya aja deh yang megang. Iya, nya aja deh megang deh. Yaudah sono, pakai pakaian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mana, Mei? Tadi itu nganterin nenek-nenek yang kesasarnya. Nya megang apaan tuh? Ini, Mei. Lo lihat nih. Si Umi matematikanya dapet 9. Ya ampun, anaknya gimana nya nggak bangga, Mei. Aduh, nya aja minder ngeliatnya. Hari ini juga iya ada ulangan matematik. Iya, ada. Kontenannya sih kagak bagus-bagus. Cuma dapat 10 kok. Lo dapet 10 ulangan matematika? Ya ampun, Ome, otak lo emang otak dewa. Iya ampun, gimana cara belajarnya? Lihat deh, Mi, Ome dapet 10, Mi. Gampangnya cara belajarnya. Dia kan tukang nyontek. Lu jangan macem-macem lu, Mi, ya. Lu jangan suka nyindir-nyindir Nya, Gini-gini Nya kan dulu pernah nyontek juga. Oh, jadi Nya dulu penyontek? Iya, tapi nggak pernah ketahuan. Daripada gue ngeliatin tampang lu terus, Meh. Mendingan gue ganti baju, terus makan siang, terus bebenah, terus belajar. Tunggu, Meh. Tunggu. Tunggu. Biar semuanya aja yang kerjain. Nggak usah ya. Sebelum ada di sini, lu ada di sini nih. Semuanya gue yang ngerjain. Mau? Umi. Yaudah, Meh, biarin aja, Meh. Ini lagunya, lagu lama ya Tuhan, dari Jakarta. Oke, adik-adik sekalian, gimana? Seru kan tadi ceritanya? Seru. Nah, sekarang Kak Debbie mau latihan nyanyi dulu buat ikut pertandingan nyanyi di Kelurahan Bojong Kenyot. Ye? Oke, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, udah pada rapi-rapi begini nih. Tumben nih, kenapa sih? Oh, apa dia kesambet jin putih kali? Kali ya? Iya nih, ada nasi goreng segala. Kayaknya enak nih. Apa bikin nih? Apa bikin nih, Po? Udah deh, Puput. Udah, lu mandi dulu ke deh. Sudah. Enak deh. Ledek aja tuh orangnya. Udah, cepetan mandi gak? Cepetan, Put, mandi dulu. Cepet. Itu. Mi. Lah yang aku kagak pakai. Lu tumben, Mi, ini, Mi. Bikin-bikin begini, Mi. Hah? Ya, sebenarnya sih udah beberapa hari ini ya bikin, Be. Cuma si Ome ngaku-ngaku iya, Be, dia yang bikin nasi goreng semuanya sarapannya. Lu jangan ngomong begitu loh. Ye, bukan begitu, Be. Aye nih ngomong apa adanya, Be. Emang si Ome begitu, Be. Kan kalau Aye abis beresin sarapan gitu, Be, kan Aye tidur lagi tuh, kan ngantuk. Sekarang Aye kagak mau deh, Bah. Aye bangun subuh, terus kagak tidur lagi, Be. Soalnya ntar si Ome ngaku-ngaku lagi deh. Lah, kok bisa begitu? Gimana emangnya? Aye takut kagak dapet warisan, Be. Hah? Warisan? Iya. Warisan kenapa sih emangnya? Aye itu, Be, ngimpi, Be. Masa Ome doang yang dapat warisan, setengah paruh lagi warisannya hampir semuanya. Lu, Mi, masih kecil lo dia ngomong warisan. Gue nih, Mi, lu bilangin ya, kalau soal warisan, kalau gue punya duit nih, Mi, ya, yang gue kasih tuh anak duluan. Iya, Be. Iya, masa orang lain? Oh. Masa gue tega sih kayak gitu? Lagian si Ome kan ntar juga mau pulang, dijemput sama nya babenya. Ya, tahu si Ome mau pulang, Be. Gimana lagi tuh anak? Dia masih ngorok tuh di kamarnya. Ngorok? Iya. Kenapa emang? Tahu tuh. Hah? Mi. Hah? Lu hati-hati ngomong ya. Si Ome. Siapa bilang gue masih tidur lo? Dasar lo muka buruan. Apaan lo? Ngomong kayak gituan lo. Pakai ribut-ribut begitu ah. Udah nggak? Apaan sih begini? Mi. Dia.